none sha kajya gahungu ko mbona gafise ishakoshi burya ntiyo birimwo amahera. Reka ndagakurikire ndebe ivyari byo. Boss yamera barayanyibye. Weba yagutwaye uri he? Narindi ngaha. Iziyo nkoni nkwereke. Genda uyanzanire. Akuyanzanira nyaruka. Aciya. Jehe. Enguriya. Yeah, boy. Yeah, boy. Yaciye. Oje nyaruka. Yeah, boy. Yeah, boy. Bruh. Umviriza remwe abahungu mwiboro ndayivye reka tuyicikana. Ubwo shaho manzana tewe n'ivyari byo. Oya have reka banze reka tugende. Muraza kumenya ivyayo dushitse. Oya manze reke turabe. Oya muramenya ivyayo dushitse iyo ndabatwaye. Anzagara tuza. Bavuye ahanyene kandi bereka jinzi. Mwabahungu mwe rero baryo bahungu batabazi reka mugume mu ngaha. Nibabaca camubabwira ati yaciye ngaha kujya tubayovye. Ego. Sawa. Nta muhungu ubonye aciye ngaha afise ishakoshi tuboneye. Ufise ishakoshi? Yaciye aha. Yaciye ngaha? Sawa. Ucuca ngaha nanjye canca ngaha. Tugende kubahiga. Rero wa muhungu wewe ubu ujya ngo wisimbemo ngaha. Siko kugira ngo uncungire umutekano n'abagucako bose nyene. Kandi ntihagire n'umuntu agucako ugenda utamuhaye n'uruntu na rumwe. Ego. Ngiye guca hano. Inyegezaho. Enyimereye nza kwica umuntu enyimereye. Wesha muza muhonyera abantu sha. Mwe mugenda muhonyera umuntu yiraririye ibintu. Babarira. Cyangwa ubunyene.
nyene biba bimeze sine nukuza turabuyobye ubu nyene ndakayobeje ndagaciye nyene ndagacishije mu nzira boss ataciyemo niko nyene biba bimeze ja ubwo reka ngende ndabe yuko nobona boss wakigwagiwe ababonye oya twahuye n'umusekirite wenyene canke ibiti inkoni yo kunya urazi ukuntu nkana nyene nta kundi nyene reka twemere irya boro bayitware none ko yamaze kugenda none n'ubundi ko twamaze guhomba ry'amafaranga nta kundi nyene kiyo nabafata nta kundi nyene turiyicariye harya nyene tube turatekereza nyene bigenda nta kundi ariko tuzobona na byose niyibigira ariko byose wabigize ni wabigize byose kuko iyo nabigize gute kujuju wabaye twa shara ngaho wakigwagiwe mbaze niti by'amafaranga yanjye byose ni wabigize mwahungu mwebwe ntari nababwiye yuko boro tuyicikana mwe ubu rero muratwizaniye aka kanya muduhereze boro yacu bunyene abahungu iyi boro barayitwara twese twapfuye banza mu bwifashe nkawe
Muvandi. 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 Muvandi.